Machida namaGrootman kuyanetha eNaturena. According to reports reliable, Kaizer Chiefs ine-players eziyi-8 ezivayayo Kaizer Chiefs. Akho nto yothusayo apha, akho nto laqazisayo, akho nto ithandabuzisayo apha. Ii-players phofu i-club, i-big club zine-strategy ezifanayo zonke. Ungaya noba kuphi emhlabeni, ungaya kwi-Real Madrid, uye kwiBarcelona, uye kwiLiverpool, uye kwiManchester City, uye kwiBayern Munich. I-strategy siyafana qho kuphela isizini, noba niyawina noba niyatyiwa, noba niwine i-league, noba niwine i-Champions League. Soloko ziba khona ii-players esquadini, noba phaa ko-5 to 8 players, 5, 6, 7, 8 players esquadini ezingakhange zilenze ixesha. Amachita ebefit bengekho injured, mara ebengafumani game time, bengadlali, ebengancedi i-team, bephaa nje khange balenze ixesha, bafeyilile. And ke ngoku team zenza ntoni? Amanye wawo la majita ezi players zithetha nee-agents zabo, akuse ndifuna uvaya mna and xa icela iklab akuse ucela indlela, okanye iklab ibe yiyo kuse iwakhululayo amajita. Kufike ezinye ii-players, ngezinye ii-players zawufika ii-players ezingcono nakunezi zivayileyo. Squad siya-improva ngelo xesha. Bekho amajita azokhompyutha, kufika ii-players ezibhetere nakunezi zivayileyo bezisokola. So ezi zawukhompyutha nezi zidlalayo already. I-small clubs ke zona zenza ngenye ihlobo, like ingafana ngathi indlela e-opposite. I-small clubs zenza ntoni? Kuba khona ii-players noba phaa like 3 to 5 players kwi-small club ezizaba nesizini e-grand. Amajita azibonakalisa, alayita, ashayina, afuna zi-big club. So i-small club iluze ii-players noba phaa ku-5 to 6 okanye 5 players okanye 3 players, minimum 3 to 5 maximum. Ziyavaya and then ke ngoku bafumana ezinye ii-players ke ngoku ezireplacer eza players, best players zabo. So ivaya njalo kuse-transfer market worldwide. Kaizer Chiefs yona as a big club, mina khange ivaya i-grand, izawurelisa okwangoku, like as of namhlanje, i-reports senotshintsha, but ngoku ziyi-80 players ezivayayo Kaizer Chiefs. Uwe-grand Kaizer Chiefs isiba nguMarch ngoku, so ubone sishiyeke iinyanga eziyi-2, ngu-April noMay, and then uJune seyisukile. So i-planning iyaqala ngongoku. Apha kule video ndizothetha ngee-players 8 zivayayo. Ndizothetha nge-timeline uba okay kuse Kaizer Chiefs ilawina isikhathi singanani for uba kusemahlanganise zonke eziweyi. Phinde ndithethe ngezizathu ezi-obvious uba la majita kutheni evaya. Niyazi mos last week benenze ivideo echaza uba okay Kaizer Chiefs ijonge ziphi ii-players. If khange uzithole nokujonga apha kule timeline yale channel. And then ke ngoku ndathi laa video uba isejonga ii-players ezivayo Kaizer Chiefs, and indoda ayithethi into engayenzi, bendithethe ngalo way silapho ke vandag soncola ngee-players ezivayo Kaizer Chiefs. Ngalibali kuse usupport channel bafethu, ushaye ulike okanye kuse ushaye subscribe if eqala udibana le channel. Ungaphosi oziwezi grand, zinintsi ezizeka apha kwaba YouTube. Udibane we-grand and niphose. Sejonga ziyayibilela. Kaizer Chiefs ichelwe ipapa iphinde yaluza last weekend kuse against i-bottom table club ilawe eRichards Bay. 8 players ke ngoku sezivaya Kaizer Chiefs. Ngupart 1 lo, sizakwenza upart 2 futhi sezinye players ezivayayo. So ngoku sengupart 1 na 8 players. Number 1, Fiacre Ntwari, goalkeeper, according to Rap source. Ufiacre Ntwari yabona nawe kuse uyavaya bafethu because kuse ayiwe ixoxesayo leyo. Lo mntu international ya bilanuzi kuse bi-first choice kilawe ki-TS Galaxy. NSA umjita uyi-first choice ye-Rwanda, uzodlala i-World Cup qualifiers ngoku last week. Awunoba no-third choice ye-goalkeeper. Kaizer Chiefs umjita kuse i-third choice and sekugqibeleni udlala ngo-October last year, and lo mntu fit lo. Awunomgcinela ntoni? Awunomgcina kuse umntu onjalo, and senayo uNtwari obvious kuse uzothetha ne-agent yakhe Kaizer Chiefs ba kuse nekayibethe, yabo, because yena kuse yi-first choice goalkeeper la out. Qha kuse izinto khange zivaye grand Kaizer Chiefs, and if kuse eqhubeka engadlali uzawuluza iposition yakhe kila nto kwi-national team ye-Rwanda. I-Rwanda kuse ingaqualify for AFCON okanye kuse by miracle qualify for World Cup. Untwari kuse yaluza indawo yakhe, so nayo mjita obvious kuse ufuna uvaya Kaizer Chiefs. Ayo third choice goalkeeper leya.
and Kaizer Chiefs kuse i-linked no-keeper ababalekayo ngenza ividiyo ngalo way futhi kusekhona reports nginazithola ezi-grand ezi-reliable okay Chiefs kuse abakhipha ibajongileyo nza kuthuna ividiyo apha noba apha evidiyo next week so Fiacre Ntwari ibetha. Number 2 bangane igama kaKwinika uZitha Kwinika i-former captain eStellenbosch. I think they were captain and Kaizer Chiefs ngezipini bekhona Arthur Zwane. Umchita ayivanga grand iwe yakhe career Kaizer Chiefs ayikabi ufit bengana injury season yonke umchita mari kuse opportunity odlala azikhiphi ayo-good enough unapi kuse akamngqini uMac ulawe uZitha Kwinika. Okay manje ezinike kuse chances ezinye defenders nayo uZitha bekwafumana I think wafumana sub appearance akastart in a league game Joe, so obvious naye so uZitha I'm sure naye say player kuse in a pride and kuse wedlala regularly wedlala eStellenbosch umshite captain ba willing for base makavaye noba naye kuse uzokhawulela neKaizer Chiefs but ithi wave naye base ufuna uvaya naye obvious kana start ne game one this season ngileague anqondo bese uZitha ustartile bafethu kani kusendi just to make sure jonge apha kuse uKwinika before ningene kulawe play number 3 evayayo Kaizer Chiefs. Obviously bekaZitha bakuse uyibetha Kaizer Chiefs umchita contract yakhe okay akho details echazayo. uZitha ebedlale kayi-1 kule season ikilawe league mdlale 14 minutes qha wafumana isemizuzu eyi-14 qha umchita and kuse as i-player kuse a-regular kuma captain uhlalela ntoni jo kuse uyavaya obvious udlale against Sekhukhune United nge-19 kaJanuwari udlale 14 minutes and that was it. Sorry. Number 3 player by Kaizer Chiefs Bongani Sam udale recovery shile injury I think na 3 months ebuyile injury ngoku napi you are napi like andiyazi kuse uBongani Sam wabona ndone kuse wayithitha kanye wenzayo like kuse nomchita unapi wombona umchita obviously because kuse uBongani Sam wayikhona ecampaign ethiki wadlala phana ngothola injury napi kana akamniki ne-chance umchita kamniki ne-chance okay kuse unapi i-players ezininzi sizinikele i-chance Kaizer Chiefs bakuse uzinike imizuzu akhe ngithole nemizuzu leyombani Sam out napi kuse akayingqini wengqina jo akayifili jo uyavaya obviously uBongani Sam lilisho kanjani ngoba semchithi join Chiefs kule season jo uyinzima i-transfer business bafethu. Bongani Sam akhona into makusenjonga nezi-stats because kuseseyazi boyiba so Sam makana feature Kaizer Chiefs. Number 4 umchita bekwathola i-chance wangathi ethembisa hayi kuse Tebogo Potsane yakhumbula le coach i-assistant coach ngezipino napi bene red card bekathetha iweba uBen Khalil Yusuf kuse i-first assistant kanapi and I think ethetha ngabantu abafana noTebogo Potsane bakuse Kaizer Chiefs anyway abayibonileyo basejonga khona amajita apha kanga bafumane technical training kanye education at all Tebogo Potsane abantu abanjalo umchita uquick natural ability manje kuse tactically akwazi usibhana kusene coaches ezinjena and I think imbetha unjalo nje because semchita uyakwazi uthatha abantu kusebona ngasi speed umchita but yazi kusekanayi finish but kuse ilawe i-super power kamchita as a footballer i-pace not dribblisha phakathi kwabantu kusebona kusethatha amadoda but kuse tactically ne-finishing yakhe akekho jo Tebogo Potsane and izoreleaswa ufit lo mntu kuse ngoku mari Kaizer Chiefs kuse I think ngoku imatch yesihlanu le uMac akekhosi sesquadini jo akadlaliswa bekwaba sebenchini wagqibela udlala against Stellenbosch sakhumbula ngala day bekungo-Feb uMarch ngoku singena kwi-final week kaMarch ngoku wagqibela udlala ngo-Feb uPotsane wadlala 10 minutes against Stellenbosch abona kuthina okay noba wayisub then imatch layo SuperSport zangabe sesquadini imatch layo against Sundowns zangabe sesquadini imatch amagesi wasebenchini zangangene imatch Cape Town City
nil zangabe squadini imatch ye last weekend Richards Bay zangabe squadini akho injured lo muntu and then khona ese youngsters idlalayo phambi kwakhe Mocho yavayo Tebogopotsane place sine playlist Happy Mashiyane washe Happy out ethandeka fena nanoba kusendi imndede mncanyayo umjita I'm sure kuse bakhona abantu abathandekayo bafethu nje kuse bekhona same way kuse bekhona abantu kuse abangathandekiyo khona abantu abathandeka nyanyane Happy Mashiyane say player athandeka le player manje se kangezikhiphe for career yakhe Chiefs asidumi mfethu coaches ngoba zi5 zonke zange bekhona ise play coach emidlalisa regularly uhappy and ina problem senguhappy izumjita kangecala ba kusemfethu uyi left back okanye kuse uyi midfielder okanye kuse uyi winger and uhappy kambone kuse umjita unability yodlala position ezininzi yona coach ngathi hey grand emidlalisa grand umjita engu Ernst Middendorp uye owampromotayo futhi ana 19 uhappy and so happy yambona jo if eyazi ibhola seyembona se ibhola kuse yona way sebholeni mafethu yeke kuse physicality ne speed ne technique happy kuse player kuse grand apha kuse mar as keep for yena and kuse akatholi coach mhlawumbe because umspanisa grand Middendorp wavaya Kevin Hunt kuse wamzama for happy wayisithi iwinga yena kuse because kuse happy une technique grand seyo cross kaza Arthur Zwane kaza Kevin Johnson kaza uMolefinseki napi ngoku ayise azkhiphi for ulawe happy and eksaka kana nizimoza injuries le season yobana 6 appearances umjita but azkhiphi and obviously naye sinobufuna uvaya because uyabona bayaka nohlala lapha for ixesha lingaka ohlala lapha eDectini naye obviously kuseyafuna uvaya umjita ayizibonakalisa kuse talent yakhe mhlawumbe sizodibana necoach ekwazi umspanisa grand as express esibonakalisa ngiyadlala ibhola jo happy ngisenaso isikhathi le out ina 27 implayers ngoku sezadlala until 35 36 so senaso isikhathi career yakhe kuse senaso isikhathi ugqibele udlala uhappy ngela week sengo Feb nge18 ka Feb against Super Sport Chiefs ngoyitwe Super Sport 4-1 wadlala 26 minutes and then uFeb ngisengaphela uMarch ngoku so ku matches 4 matches since then Sundowns Magesi Cape Town City Richards Bay kangabe squadini at all kangabe sebenchini at all yavayo happy play landelayo again se reports benizibona last week Oranga Chivaviro so yavayo Kaizer Chiefs yena uChivaviro iproblem yakhe mostly unabi banimdlalisa umjita manje se uChivaviro yoba nesmoke attitude umjita because ever since say Chiefs if fans the Chiefs enazo kusema amajita babene point bakhe amajita bamfake pressure bone sebamreject bamgibisela man bone kusengamazwi kodwa ngibone bamreject bakusaya wena kwandawe zanga rate ezinye players kusejonga Oranga zanga bekrenga la way se kumla score goal sendeni se eTuna gestures umjita against fans and then sena kadlala ngokuyambona sengathi akafuna baphakhe ezathi ngathi akhathali man so ngabantu abaya kuse if kuse ubone once wavana nabo like you manje thwana isinqala I think iyo lo way akadibani seneway once kuse wangathi kuse uvana naye mjita soza phina begrand and stingo uShivaviro unjalo ngara akhathelelanga fans akhathanga Kaizer Chiefs and ufuna ufokofa ngoku and mjito une emotions ne anger Kaizer Chiefs no Shivaviro na kuse engathi alu it was not meant to be a player ilandelayo players ezi3 ngoku le final 3 apha kule list ngamachita angekhoyo already Kaizer Chiefs manje kuse atheni avayisiwe aya on loan uqala uMduduzi Mdantsane iplay big team xa ikuvaya ikusa ki loan ki smaller club which is kuse uMdantsane ku Richards Bay and then ifike pha kuse ungapasi awudlali pha awubuye Kaizer Chiefs jo because iminqweno uziba sijongo zayo kwenye club on loan fika udlale pha improve then se Mdantsane akatholi game time pha ilawe ke Richards Bay adlaliswa and lo Kaizer Chiefs ayinasizathu for bakusema imbuyise mos so transfer yakhe
izachayisa contract okanye seyaphinde asiwe kwenye club for enye season but kuse akana future Kaizer Chiefs umntu Richards Bay nganjonga Richards Bay kuse so far kule season ihlala isikhathi singanani ngangidlale njani umntu una 2 appearances qha Richards Bay dlale 29 minutes so far ufike ngoJanuary ngoMarch ngo kangabe sesquadini at all kule match Kaizer Chiefs last weekend wasebenchini against Magesi angadlali waqhubela udlala ngefike 5 ka March against Sekhukhune wadlala 21 minutes before ezo games wasebenchini against angadlali yazi keep staying with Richards Bay Kaizer Chiefs ne loan Sabelo Khatebe upha Richards Bay akadlali I don't think bigafumana ne appearance e1 ngele yaba Kaizer Chiefs awulenzi xesha Richards Bay Kaizer Chiefs azibuyisa jo so far umchita nansi kuthiwa kuse una 2 appearances this season P Richards Bay bekafumana imizuzu against Sundowns ngoDecember last year wafumana 11 minutes and then ngoJanuary wafumana 1 minute against Cape Town City qabela ngoJanuary nge17 udlale 1 minute against Cape Town City from ngoko zangaphinda bese nasebenchini not in squad against Magesi not in squad Marumo and on zangaphinda bese squadini mntu oqolisa squadini bese benchini ngoJanuary March akabuyi Kaizer Chiefs Sabelo player uqabela apha question mark umjita because yena usemncane uDonay Johnson la youngster iwinger Kaizer Chiefs uDonay ukwi-Super Sport Donay adlala i-Super Sport and because esemncane umjita yabo i-team ifana Kaizer Chiefs xa umncane kangaka unangapha umjita na 21 or 22 uya club e1 on loan and then same mhlawumbe ungathola chance ungadlali ba iyakwazi kuse club iphinde kuse kwenye club because kuse phana ungaphinde uthola chance because kuse 22 umjita and I think Johnson uzakwenza lo way uyavibe but not full time I think uyavibe but not full time Kaizer Chiefs azoba permanent exit uzovibe maybe uzophinda ye kwenye loan spell kwenye team mhlawumbe andiyazi noba kwi Cape Town Spurs okanye Cape Town City bon mhlawumbe anga improve apha kuse early for Kaizer Chiefs kusema delete umjita otherwise kuse nanso iphelele bafethu list vandag 8 players kuse Kaizer Chiefs ezo delete kuphela iseason ithini yenu kuse ilawe i-views bafethu nicinga ntoni ngezi players evayayo okanye zikhona enye players suppose baziyavaya suppose manizifake lapha kule list basinqola lapha i-comments bafethu ingalibali nje ushaya i-support encane bafethu nishaye u-like manicele marandi yanicanga KFC nicela nje u-like support encane i-channel okanye ushaye subscribe if ekawudibana ne-channel abantu abaninzi kusebukela i-channel bayibukela i-channel mari kuseye amajita awasubscribe and YouTube akabafuna abantu babukela nje nibe khona oyenzayo but nicofe bekhona oyicofayo like okanye kuseye subscribe otherwise ngicopha evekini bafethu mocho